So guys, talaba. Talaba salad. Ayan guys. Oh my God, ang anghang. Kukunti ng talaba guys. Oh. Tapos ano na lang itong nilagay nila. Ayan guys, talaba. Ito talaba to guys, talaba. Oyster salad. Grabe ang sili niya guys. Oyster siya. Oh. Talaba. Sobrang hang guys. Tapos may free na ipil. My God. Super anghang. Ito namang isa guys. Itong isa ay pugita. Ayan. Pugita guys. Wow. Yummy, yummy. Charan. Tapos ito. Talaba.